Tate nambat 31. Cihmawh hunah Pasian muanna. Tang 1na. Topa aw, nang kong beel hi. Hong maizumsak ngei kei inla, na thumanna tawh kei hong honkhia in. Tang 2na. Na bil hong ngat inla, hong hon pah in. Ka belh ding suangpi hong hi inla, kei hong dal ding munkip muanhuai hong hi in. Tang 3na. Hi hi, nang in ka suangpi le ka munkip muanhuai na hi hi. Nangma min ngaihsutna tawh kei nong kha in, kei hong kha in lam hong lak inla. Tang 4na. Keima belhpa na hih manin kei hong kisiatna genthang kisel panin hong lakhia in. Tang 5na. Nangma khut sungah keimah hong ki-ap hi. Topa, a thuman Pasian aw, keimah hong tan, keimah nong tan zo hi. Tang 6na. Mawkna milim a thupi ngaihsutte na mudah hi. Ahi hangin kei in Topa ka muang hi. Tang 7na. Na itna kip hangin lungdamin ka kipak ding hi. Bang hang hiam cih leh ka thutanna na mu khinin ka kamsiatnate nong don khin a. Tang 8na. Galte khut sungah kei nong pia kei hi. Muntan zau ah kei ka khe na dingsak hi. Tang 9na. Topa aw, genthei ka hih manin kei hong hehpih in. Dahna tawh ka mit thuk a, ka lungsim le ka pumpi zong gim ta hi. Tang 10na. Bang hang hiam cih leh ka nuntakna dahna vive hi a, ka hunte huisatna vive ahi hi. Ka gentheihna hangin ka tha kiam a, ka guhte gim hi. Tang 11na. Ka langte khempeuh nuihsat hi-in ka vengte tungah cizethuai ka hi a, ka meltheihte gimneih ka hi. Kong lakah hong mute in kei hong pelin hong taisan uh hi. Tang 12na. Misi bangin kei hong kiphawk nawn lo hi. Beel kitam khat tawh ka kibang hi. Tang 13na. Hi hi, mi tampi kihhuaina, mi tampi kihuauna ka za hi. Mun citengah lauhna om kei langpangin amaute vaihawm khawmin thah dingin kei hong sawm uh hi. Tang 14na. Ahi hangin keimah in nang kong muang hi. Topa aw, nangmah in keima Pasian na hi hi, kong ci hi. Tang 15na. Ka hunte na khut sungah om hi. Ka galte, ka hunte na khut sungah om a, sungah om hi. Ka galte le hong bawlsiate khut sung panin kei hong honkhia in. Tang 16na. Na a sempa tungah na mai tangsak in. Na itna kip tawh kei hong gum in. Tang 17na. Topa aw, nang tung hong ngak ka hih manin kei hong maizumsak kei in. Mi ngilote maizumsak inla, amaute pau ding thei loin leinuai-ah paisak in. Tang 18-na, thumante lang panga kihihsak pau-in kiphatsakna le simmawhna tawh kam a pau zuauthu gen mukte pau thei lo sak in. Tang 19-na, nang hong zahtakte a dinga na koihsa, nang hong belte a dinga mite muhna ah na bawl, na hoihna bangzah takin ci. Tang 20-na, mite sawmsinna panin na omna huang sungah amaute na sel a, kitotna panin amaute na buk sungah muanhuai-in na kem. Tang 21-na, khuapi khat gal in a umcip bangin kei hong ki-umcip lai-in a itna kip a lamdangin kei tungah hong lak ahih manin Topa in thupha ngah ta hen. Tang 22-na, lauthawngna tawh nangma muhna panin gamlapi-ah kei hong kinawlkhia hi, ka ci khin hi. Ahi hangin nang tungah huhna kong get ciangin ka thumnate nang nong za hi. Tang 23-na, Topa it un, ama mi siangtho khempeuh aw, thumante Pasian in kem a, ahi hangin a kiphasak gamtatte nakpi takin thuk hi. Tang 24-na, Topa a ngak mi khempeuh aw, na tha uh khauhsak in, na lungsim uh hangsak ta un. Late nambat 31, tang 1 pan 24, kei hong honkhia in. Hih late in galte hangin dahna, kahna, tang 4, tang 8 le cinatna, tang 9, tang 10, lawmte nusiatnate hanga thungetna ahi hi. Tang 11 pan 13. Jeremiah in hih sungah, tang 13, bulphuh na, dahna, a lauhnate, Jeremiah a lian 6 a neu 25, a lian 20 a neu 10 pulak a, Jesu in zong hih sung mah a lian tang 5na sunga kammal masa singlamteh tungah Luka a lian 23 a neu 46 pulak hi. Haksat hun ciangin na buk sungah muanhuai in na kem hi, ci hi. Tang 20na, Late nambat 31, tang 5na, nangma khut sungah keimah hong ki-ap hi. Jesu sih ma-a a kammal nunung ahi hi. Luka lian 23 a neu 46. Thu um mite a sih ma-a thungetna tawh a kizang kammal ahi hi. Sawltak a lian 7 a neu 59 simin, Pasian tungah kingakna le amau a mite tungah ama hoihna pulakna ahi hi. Samuel nihna a lian 24 a neu 14, Rom a lian 8 a neu 28 munte simin, lauhuai hunin, lauhuai hun hitaleh, haksat hun hitaleh, Pasian khut sungah ki-ap ding ahi hi.